Atoumane, koman i lé ? Ou la vi Atoumane avèk ou zordi ? Atoumane, koman i lé ? Lé la, dousman, bin. Lé rar, ou, sé dèrnié tan. Ah, bin koi, bin oui. Hein, na travay. Na in pé travay, bin, de tout fason, la, na in ti moman. Ouais. Apré siklone, nou pé ni repoz in ti pé, non ? Apré siklone. Bin. Ouais, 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 ouais. In siklone. In demi-siklone. In demi-siklone. Ouais. Bin, parske la pa fé gran shoz. Bon, bin, demoun dan le sid, la gagné. Ouais. Mé mont pa la plèn zordi la, bin, la plèn dé palmis, plèn dé kaf, la bien gagné, hein. Mèm la montagn, hein. Dan lé o, la plis gagné, hein. Ouais, ouais. Voilà, hein. É Toto, mé Toto, koman sa va, mésyé Toto ? Bonsoir, Jean-Claude. Sa va bien, mésyé Toto ? Ouais, sa va. Sa va, hein ? É Toto, bin, sé moin Toto la, mésyé Toto, arèt, arèt. Ou komans, hein, sé in fason parske la vi siklone. Sé, bin oui, parske apré siklone, sé mésyé Toto mintnan. Hein ? Eh bin oui, parske i paré ke sé in gran mésyé, hein, gran kuizinié dovan Létèrnèl. Ah, ouais. Hein ? Bin, é dovan lézom osi, hein ? Ma fine di aou, in kuizinié la. Ouais. Fo li na diplom. Fo li na diplom. Kan li na son diplom la. Hein. La, li di in kuizinié. Mé in kuizinié, pa diplom, li lé pa kuizinié, li. Li lé pa kuizinié. Ah, nou, lé amatèr. Ah. Nou kopié, nou kopié. Kopié, kopié. Alor, ah, tu vois, nou koné kosa Toto sa fé zordi la ? Oui, sa fé kari poulé. In kari poulé. Kari poulé. In trik sinp, alor, in ti kari poulé. Ouais, sinp, sinp. Mé ousa mèt dedan, hein, parske la, mi voi, néna tout bann zépis. É la, la gingn mèm in ti pé kotomili. Kotomili apré siklone. Ouais, kotomili. Alor, lé pa doné, hein. Ouais. Ah oui. Ah ouais, di kotomili. Alor, Toto, koman sa fé sa la ? Bin, koman sa ti vé ? Koman sa ti vé ? Hé, Toto, ou fé le kari pou mèt in pé kotomili dsi. Ouais. Hein ? In kari poulé o kotomili. Bin, kotomili, sé touzour in parfin, sé... Ouais. Si kèlkin i vé parfim ninport kèl meni, sé in roti, normalman, ou mèt in kotomili. Ah bon ? Sé in roti, sé zis pou parfim ali. Hein, hein. Apré, bon, i dépan le gou de sèrtin pèrsone. Néna demoun i èm pa kotomili. Ouais. Néna demoun i èm pa, i manz pa. Mèm dan in rougay tomat, li vé pa. Ouais. Ah bon, oui, néna demoun i èm pa. I èm pa. Bin, voilà, bin. Mé sé pa parske ou i èm pa, ou kritik. Mé non. Hein ? Kan ou i èm pa, ou kritik pa. Mé sa lé konm in rougay sosis, oubien in rougay boukané, in rougay salé, in rougay mori. Néna sèrtin pèrsone i mèt in ti pé safran pou gingn in ti koulèr. Ouais, ouais. É li èm. Ouais. Mé konmsa, apré, la plipar di tan, sé malbar, lé abitié fé kuizine konmsa. Ouais, ouais. Mé apré, néna sèrtin pèrsone, zot i èm pa, zot i di konmsa, ah, zot i pou fé san safran. Ouais. É défoi, isi, nou fé, nou mèt pa. Ouais, ouais. Nou fé plézir tout le moun. Bah oui, voilà. Mé la, é la kuizine, sé in afèr, tout le moun i fé a son manièr. Mé si momon la mont ali, ou koné pa bien ékri, sé son momon la mont ali ke sa fé. Bah oui. Mé li fé kui konmsa momon la mont ali. Voilà, voilà. Tout banna, ou fé kui konm momon la mont aou. Hein ? Ah, ou èm bien manzé, momon. Fé in ti koukou, momon, non ? Koukou, momon. Voilà. Sa va ? É ou, tou lé kèl zour ou manz shé momon, le lindi ? Non, le dimansh midi. Tou lé dimansh midi ? Dimansh midi, apré lé zour férié, zour fèt. Ah, moin, sé tou lé samdi midi, moin, shé momon. Ah, ou, sé tou lé dimansh, alor, hein ? Apré lé zour férié. Zour férié osi. Hein ? Bah oui, parèy mèm, alor. Ouais. Hein ? Oubli pa kuizine momon, hein ? Ah, bin, i fo pa oublié. Fo pa oublié. Mé mintnan, nou, moin, kuizine momon, kuizine Toto, kuizine in pé tout lé zami otour. Ah. Bin, parske avèk lémision, sé Kanal Austral, bin, nou la fé, nou la aprann in pé. Ouais, ouais. Nou tout mèt la min la pat, mé zordi ke nou koné kan mèm prépar dé, troi pla. Mé bon, bin ouais, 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 ok. Bon, bin zordi, in kari poulé o kotomili. O kotomili. Hein, Toto ? Non. La, sa fé koz demoun, nou, la. Lé bon, alor, mi rovien talèr, alor, hein ? Lé bon ? Bernard, koman sa va ? Bonjour, koman i lé, Jean-Claude ? Bien ? Lé la, bin. Té, bin la, mi néna in ti zafèr, mi di aou, fé in ti big up pou in moun. Tou lé zour li gard la su télé, tou lé zour li mèt su Kanal Austral. Ah bon ? Bin, li apèl Kléber, le monitèr kartié fransé, monitèr oto-ékol. É in ti big up pou li, é pou tout sak li rogard tou lé zour. An kontan, Kanal Austral lé kontan avèk li. Parske tank la demoun rogard, lé méyèr. Bien sûr. É in ti big up pou sa fiy Émilie é pou sa fanm, Marie-France. Bin, lé bon. Bin, voilà, alor, hein. Alor, Toto la di aou konmsa, li sa fé in kari poulé o kotomili. Bin, na le droi. Na le droi. Bin, ofèt, kotomili, pa zèn tout sa. Hein. Apré, i fo pi nafèr, é d'abitid fé konmsa, malbar, touzour fé kui manzé, mèt kaloupilé, hein. Hein. Rogard, an Inde, kan i fé kui manzé an kantité, na touzour kotomili, hein. Bin, touzour kotomili é kaloupilé osi. Kaloupilé osi. Hein, parske la, na kaloupilé osi, la, zordi, dedan, la. Pa oblizé fé masalé, mèt kaloupilé, hein. Hein. Frikas in poi, in afèr, ou mèt pa masalé, ou mèt le kaloupilé, ouais, ouais, lé zoli, hein. Lé bon, hein. Moin la di aou konmsa ke la proshèn foi, mi sa fé in ti pla, la, hein. Sétadir fé in zariko rouz avèk brèd dan lintérièr. Ah, mé sé bon, sa. Pa mové, sa, té. Ouais, ouais, ouais. Gout in kou. Moin la gouté dèrnièrman, la, té pa bon, té pa mové, hein. Hein, in zariko rouz avèk brèd dedan. Ouais, in ti big up pou Edwige osi, é Farid, Loïc, Dorine. Lé bon. Dakor ? Ok, tout marmay alor. Alé. Hein, sa va, Toto, hein, Toto, la, ou la prépar tout zépis, ou la, alor, hein. Ou néna zoignon, ou néna le tin, ou néna piman, é sirtou le ti pé koton kaloupilé, non, koton mili apré siklone, hein. Kaloupilé, néna la, la, hein. Donk, é ou té fine prépar déza out poulé, non ? Atann, lé in pé flou, mé lé pa grav, ouais, hein. Ou fine fé frit le poulé. Voilà. Hein, sa, tout le moun i koné, donk sé pou sa ke té pa bezoin alé fé frit ali, hein ? De ri sos piman, tout fini. De ri sos piman, tout fine fé ? Ah, ben, erèzman, sé in ti plézir kréol, sé pa in gran, hein ? Voilà, la ou fé revenir ali bien. I mank pa ou in marmay la, Patrick ? Parske zénéralman, sé Patrick, toultan lé la, i vien fé revenir out poulé, hein ? Ben, li koné. Li lé pa son lèr, li. Pa son lèr ankor, la. Sé vré, sé vré. Hein ? É la, nou la fé lé kashèt. Non, non, kan in pé poulé. Ah, nou la kan in pé poulé, alor, hein, parske, ah, ben la, nou na pat la. Oui. Hein, mi koné pa si néna Charline va ni talèr, mé Charline i èm sa, li, hein ? Ben. Hein ? Oui, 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 ben, hein ? Donk, nou na in ti pé poulé avèk piman, in pé san piman, hein ? Ah, mèt pa piman ditou dedan la, alor. Mèt pa piman ditou. Ou fé in sèl kari, oh. In sèl kari, li fé, ben. Ok. Donk, i mèt tout le poulé dedan. Voilà. La, tout bann. Ah oui, fé kui, zot i di. Hein ? Mé ou la pa oublié. Hein ? La, in foi ke le poulé lé revni, bien antandu, lé zoignon a l'intérieur. Hein ? Sa, sé klasik. Pou l'instan, tout le moun i koné koman i fé. Ouais, hein ? In kari poulé, sa. Tout kréol, normalman, i koné fé kari poulé. Ouais. In kok, sa, hein ? In kok. É laba, dan lé zépis, la, ladan, néna lay, é néna zinzanm. Lay, zinzanm. Na de sèl, de zinzanm dedan la, non ? De sèl déza dan le poulé. In ti pé ? In ti pé. In ti pé dan le poulé, la, néna sèl k'ou la fé revenir le poulé, hein ? Voilà. Hein ? Ouais. É donk, tout le moun i koné ke ou lé Vèrso, alor. Hein, sé Vèrso, sa ? Ouais, sa pa Vèrso, sa. Hein. Sa, sé in militèr. Ah, la fé militèr, sé vré, sé vré, sé vré. Hein ? Voilà. Donk, égzaktoman konm in kari poulé normal, hein. Tout à fait, hein. In ti transh de tin, Toto i prépar pou ou. Ben la, si nou mèt in pé dolo, la, dé brin de tin, donn le kui, sé in roti, non ? Sé in roti, oui, bien sûr. Hein ? Voilà. Sé in poulé o poiv, la, hein ? Parske la, na poiv dedan, la, hein ? Eh, Toto, la, ou la bien mèt poiv, la, dan la, hein ? I fo poiv dedan, la, hein ? Voilà. On va donner un coup, poulet dedans. Voilà. Donk la, ou rajout le surplus de poulet dedans avèk la pat. Hein ? Sé pa, anfin, sé poulé, mé sé in kok, hein, sé kok la kour, sa, hein. La été tué sèt aprémidi mèm, hein. Voilà. Out marmit lé pa tro pti la, non ? Bon. Sé bon. Hein ? Non, si ou lès Toto, li pran in marmit pli pti ke sa, li, hein. Bah oui, parske Toto la di konmsa, li gingn pa kui dan in gran marmit, li. Non, hein, i fo dan la shalèr dan son marmit. Non, li di, kan li fé dan in ti marmit, hein, é i kui pli vit. I kui pli vit, alor ? Non, li lé in pé malisié osi, hein. Bah oui, ou koné pa Toto koman li lé, hein. Voilà. Lé rar, ouais, an kuizine, Atoumane, hein. Ah, mé moin, mi fé, moin. Francis. Mi fé, mi fé. Banna i apèl aou Atoumane. Ouais, sa, in non. Sa, Calix, sé le non, la. Moin, Calix. Hein. Calix, sé Atoumani, moin, sé Atoumane. Ah, Atoumane. Ouais. Francis Dalama, hein, grand électricien devant l'Éternel. Non, hein, électricien tout court. Électricien tout court. Lé bon, hein. Safran ? Mèt pa, la di mèt pa safran. La di mèt pa safran dedan la. Kari, mèt in pé de... La, atann, batay pou oir si mèt safran. Kari poulé, fo mèt safran. Ou té vé fé in poulé o poiv, ou ? Ben, fé poulé o poiv, lé bon. Ouais. La, ou néna dolo é tomat a koté. É la, ou rajout le tomat dedan. Voilà. Ok. Pa de safran, la, Toto, hein ? Hein ? Sanz in pé. Sanz in pé, san safran, hein ? Parske i fo dir ke la spésialité, la, zordi, la, hein, sé ke la rajout bien, bien du poiv dedan, hein. Ou koné akoz la mèt poiv ? Hein. Poukoi la mèt ? Parske konm nana i manz pa piman. Nou, nou mèt in ti gou piman. Ah, rolèv ali avèk du poiv, rolèv avèk du poiv, voilà. Dakor, sé pou sa, parske sinon, ou tout in lag piman dedan la, hein. Non, moin, ben, la fine fé le sos piman, la. Hein ? Inkièt pa, la fine fé la sos piman, la. Ah, lé bon, alor. Toto, zordi, lé an avans. Ah, mi oi, mi oi, mi oi, mi oi, la kouvre-feu, sé pou sa, hein. Ben, lé an avans, hein. Nou rèspèk, nou. Voilà, ouais, ouais. La koulèr lé zoli, hein. É ou pa bezoin mèt safran, ou la vi, li la son ti koulèr zone déza, li, hein. La, la, sé tomat kui. Apré, ou va voir. Apré, ou va voir. Hein ? Lé dovan ou, la ? Voilà. La, ou kouv ali pou lès in pé tomat kuir in ti pé. Sa, sé pou fé zoli par dési, sa. Ah, ben, toujour. Toujour ? Toujour in ti pé. In ti pé vèrdir. In ti pé vèrdir. Ouais, ah ouais. Atou banna, ou dé ke ou fine fé in afèr, ou lav tout suit, ou. Ah, moin, mi yèm pa, sa, tout zafèr lé prop. Tout zafèr lé prop, hein ? Moin, kan la fini, hein ? Ou koné kan la fini, na pa pèrsone pou kri si ou. Ben voilà, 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 hein ? Ah, i travay, parèy zafèr. Ouais. Anou, anou, koman di ? Bon, on pé mèt sèk. Voilà, hein. Ah, ou fé parti de se bann shèf d'antrepriz ki mèt la min a la pat, ou ? Ah, moin, toujour. Toujour ? Mé de tout fason, sé konmsa osi, non, voilà, hein. Bah oui, voilà. Sinon, la, non, non. Konbien d'tan an tan k'artizan, la ? 37 an. 37 an artizan. Hein, lé difisil, la vi artizan. Ah, ben, apré, fo suiv, hein. Konpliké, hein. Ou atèri tribinal toultan konm moin, shak instan. Ah, non, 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 non. Ah, ou pa tro. Si. Hein ? Ah, é la arivé in foi. Mé pa tribinal, tribinal, hein. Ouais. Sé pou dé sistèm de lisansiman. Ben oui, ben sé sa, ou rèspèk pa la prosédir, in instan ou atéri laba. Non, ou rèspèk, mé solman lo sindika pli for k'ou. Hein, sindika pli for k'ou. Lo sindika lé pli for k'ou, li la zamé fé travay pèrsone, li. Ouais. Mé solman li lé la pou, apré, lo bann travayèr lé koronpi, zot i domann larzan. Ah. Ben apré, ben, travayèr, apré, li pèy pa, li vé pa donn lo boug larzan la domann ali. Ah. Ben, li sa fé, ben, li dénons la pèrsone, sa. Ben oui, voilà. Mé sé konmsa moin la ariv laba, moin. Hein. Sa, sé pa la zéstion tout dégoutan ou d'antreprann, sa, hein. Sé plis la koripsion. Hein ? Ouais, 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 ouais. É i pans aou défoi, ou néna mar in pé, ou di ou vé arété. Ben, ou arèt pou fé kosa ? Bon, ou oblizé travay mèm. Ben oui, tro bonèr pran la retrèt. Ben, kèl retrèt ? Hein. Ou va travay, ou donn banna, mé la retrèt, ou, ben, i gingn pa. Mé la pasé pou nou pèy zinpo. Pasé pou pèy zinpo. Ah la la la. Ou ankor travay tout in vi konmsa, ou lèv tou lé matin, gran matin, ziska 5 èr di matin, ziska 10, 12 èr de travay par zour. Kan ou dor tout la zourné, ou, dat la zourné, ou marsh, ou néna in boul dan lo vant. Non, non, sé kan ou dor. Sétadir, si ou dor, hein. Ben, apré, é ou dor rienk in zié. Ouais, néna défoi ou dor 4 èr, ou la lèv. Ouais. Ouais. É la, néna ankor in pé la, lé jalou aou la, parske ou lé loto. Hein ? Ah, jalouzi, moin, mi gard pa sa. Gard pa sa, ouais. Épi, shakinn viv zot fason, hein. Mé alor, ki plito ke jalouzi, non ? Ah, non, i fo pa dir sa. Fo pa dir sa. Ah, moin, mi di, moin. Ouais, sé... Mé shakinn i voi, i voi pa parèy, nou voi pa tout. Ou koné kisa lé lo pli jalou ? Bon, mi dira pa lo non dan télé. Ah ouais. Non, non. Na d'moun lé jalou ? Ah oui, sa, défoi, i vien kontrol, la, in foi tou lé 3 zan, la. Ah, waouh. Ah, ou, sa, banna, oui, sa, ben, oui, oui. Oui, oui, kosa ti vien kontrol, la, in foi tou lé 3 zan, hein, ou risk in kontrol, in kontrol, ah bon ? Ou konpran, ou la, kosa mi vé dir, la, non ? Oui, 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 oui. Hein ? Laba. Apré, i di konmsa, fo pa i alé avan, pa i vann boug. Hein ? Ah bon ? Ah, ben oui. Ah ben. Ta mèt in kaméra la, ma di, bon, Toto, ouais, ok, ma la tinn kaméra, koman la di, kisa i lé. Ben, di pa, di pa, di pa, non, lé pa bien de sit zot non dan télé, hein, é pa bon. Fo pa lo kou. Banna i koné, i rokoné azot, zot. Hein ? Ah la la. Ben, de tout fason, zot va fé zot dé troi. De tout fason, ou travay pou ki ? Ou travay pou zot. Ouais. Mé de tout fason, oblizé travay pou, mé de tout fason, tout sé taks nou pèy la, sé pou kisa ? Ouais. Ben la, pou sak i travay, ben, sak i raport pa. Ben voilà. Ben nou, nou travay, nou raport, mé nou donn. É an plis, i tir dési ou kou d'fizi, hein. É pa bal a blan, hein. Ah, i tir pou ali mèm. I tir pou ali mèm, hein. Ouais. Bon, ma asé, moin, sété la. Mi arèt in pé. Arèt avèk sa. Mi arèt. Na gard marmit kui la. Toto, la razout in ti pé dolo dedan, hein. Ouais. Mé bon, alor, hein. É kan èske ou razout out kotomili dési ? A la fin, a la fin ? Ouais. Hein. Ouais, di amoin talèr. Lé bon ? Dakor, alor. Lé bon. Bon, alon oir in kou banna laba, non ? Mé i avans la, alor. Oui. Hein ? Hein ? É la, ou vé pa mèt kotomili dedan, hein ? Non. Hein ? T'as anmèrdé talèr la pou... T'as anmèrdé. Hein, ou la di konmsa, ou fé atansion de bolikos, hein. Non, mé in kari konmsa, ou pé pa mèt. Par kont, si par égzanp, ou fé in not kréol, in not manièr, hein, ou mèt par égzanp safran, piman, zinzanm, oui, ou pé fé, mèt in ti pé. Lé bon, alor, hein. Parske la, ou la fé in poulé kréol, normal. In poulé kréol, mé o poiv, hein. O poiv. Parske ou la bien mèt poiv dedan. Oui. É lo poiv, i ranplas lo piman, voilà, parske kan néna d'moun i manz pa piman. Voilà. Donk, i vo myé mèt in ti pé plis de poiv, hein. Voilà. Par kont, kan ou mèt piman, èske ou mèt poiv dedan, oh ? Non. Ou mèt pa poiv, non, hein. Sé soi piman, soi poiv, hein. Voilà. Parske lé dé lé for. Voilà. Voilà. Sé sa i amèn lo gou. Hein, sé sa i amèn lo gou. Ben ouais. Hein, ouais, ouais. Mé tousa, ou la aprann sa ou ? Ben, mi di, ou la pa parti lékol, nou la kopié. La kopié ? Ou la kopié si ki, alor ? Non, bann moun, mi voi i fé kui dovan, mi aprann osi. Ou aprann osi. É dopi tan pti, ou fé kui manzé, ou, hein ? Non, ouais, dopi jenn. Dopi jenn. Mé apré, nou, dan la fami, konm, Nou té in pé partikilié, fo dir, nou té in ti pé tousèl. Ouais. Té falé nou té débrouy anou. Hein. Donk, a partir de la, nou la komans débrouy anou par fé kui nout manzé. Ah, dakor. Té fé kui manzé pou manzé. Voilà. Ah, dabor. Mé sa, sé la bone lékol, sa, hein. Oui, fé kui out manzé pou gingn manzé, hein, avan. Oui, mé apré, é apré, ou fé kui pou lézot apré. Apré, tout de suit, ou pé pa dir ke ou gingn fé. Hein. Mé apré, avèk le tan, ou amélior. Ouais. Zordi, ou fé pa bon. Domin, ou koné kosa fo mèt dedan. Voilà. Fé mizé ziska tan ou trap. Voilà, voilà. La kuizine konmsa, sé konm la patisri, sa, i fo éséyé, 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 ziska ou trouv le bone mézir. Apré, kan ou koné le bon zingrédian, le bon Bon dozaz. Timing, le bon dozaz, mé apré, ou fé karé. Le pli dir, sé koi ? Sé dozaz de sèl ? Banna i di konmsa, le pli dir, sé de sèl. Parske in kari, la, li lé soi tro salé, soi pa asé. Bon, si kèlkin i fé kui in meni, o dépar, li mèt moin de sèl. Oui. Mé solman, nou, kan nou fé gran sérémoni, par égzanp, nou gout pa. Nou oblizé dozé. Tout de suit. Hein, parske sé Bondié i gout avan zot, hein. Voilà. Apré, sé labitid. Ouais, ouais. Labitid, ou koné apepré kèl kantité fo mèt. Ouais. Ou mèt apré, lé bon, mèm, i razout pa de sèl dan in sérémoni, hein. Voilà. Mé apré, si la fin, si dan le moun i vé razout in ti pé, i razout, mé lé rar, i mank de sèl. Hein, ouais, ouais. Lé rar. Hein. Épi avèk le gou néna, ouais, mi pans le moun i apèrsoi pa si i mank in ti pé de sèl. Ah bon ? Mé i apèrsoi pa parske li ni pou tapé, li ni pou manzé. Ah ouais. Épi apré, bah, lé kabri, le kok, dan la sérémoni la, hein, sé in viann fort, sa, néna touzour inn, lé bien, ouais, lé néna de sèl. Ouais, i konpans lézot, hein, le sivé. Voilà. Mé apré, lézot meni, konm bann ti ropa, bann ti kari, la, i fo mèt tré pé de sèl o dépar, hein. Fo mèt tré pé. Si in moun i vé fé, bin, li mèt tré pé, mé apré, li gout, li razout. Ouais, ouais, li gout, li razout. Li razout. I vo mié razouté kan ou vé, hein. Voilà, voilà. Oui, mé ou lé plis gro sèl ou fin, fin, ou ? Non, gro sèl lé pli fasil. Pli fasil ? Mé apré, sèrtin pèrsone i va pran a la fin, in ti pé sèl fin, si li vé. Ouais, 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 ouais. Mé o dépar, li mèt gro sèl, mi pans, la, par égzanp, la, mi mèt pi rien, mi koné lé bon. Ou koné déza lé bon. Oui, mi koné, ouais. É kosa ou di bann demoun i san le kari, i di konmsa, na asé de sèl ? Mé linstan, ou gingn lodèr, la. Hein, avèk lodèr, i san, i, bin, konm moin, mi fine abitié la. Ou san li ? Mi san pi lodèr, moin. San pi lodèr, hein. Kan ou la mèt dedan, ou koné ke lé bon. Voilà. Hein ? Apré, sé kan demoun i manz, sé zot i voi, bon, lé PLA, lé moiyin. Ouais, ouais, ouais. On va pas dire les spéciales, mais les moyens, quoi. Hein, alor ke ou la vi pasé dé jan isi dopi dé zané fé la kuizine la, hein ? Néna dé jan ki kuizine bien, dot in ti pé moin bien, lé normal, hein ? Non. Mé koman ou la vi zénéralman lé jan ki kuizine isi ? Shakinn i kui a zot fason, parske zot la apri, é zot momon la mont azot, é zot papa osi pétèt la mont azot, zot granmèr, zot granpèr la mont azot. Ouais. Mé zordi, zot i kuizine a la fason ke zot la apri. Ouais, ouais. Ou konpran la ? Mé donk, i fo pa dir ke lé pa bon, i fo pa dir ke lé bon. Lé touzour été bon. Parske konm zot la grandi, zot lé né, zot la grandi, zot la manzé, zot la vi té bon. Ouais, ouais. Donk, zot i arofé parèy pou lézot. Ouais, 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 ouais. Ou konpran ? Par kont, bann marmay, sa, lékol lé diféran. A lékol, i aprann diféraman. Ah, mé la, lékol, sé, na plis la kalité. Ah ouais ? Sétadir, kan ou sava lékol la, lé konmsi ou sava lékol pou aprann pou èt profésèr. Hein ? Ou vé èt in kuizinié, ou sava lékol, banna va mont aou koman i doz, va aprann aou koman fé dé ti pla, dé rézistan, dé désèr. É apré, aprann aou bonpé plis de pla osi. Voilà. La kaz out momon, out papa, ou la aprann in masalé kabri, ou la aprann in kari kok, ou la aprann in, sé dé gro meni. Dé meni tradisionèl. Mé apré, dé ti meni fin. Laba, i aprann aou bonpé, bonpé de meni. Mé par égzanp, isi osi, nou pé fé, nou, bonpé de shoz. Oui. Mé solman, i fo le tan. Fo le tan. Parske déza, na bonpé de shoz nou fé avèk, fo mèt dan le frizidèr, ouais, ouais, la vèy. Apré, fo fé kui le landmin. Ah ouais, ouais, ouais. Ou konpran, na bonpé de shoz nou pé fèr. Ouais, ouais. Mé solman pli tar, nou va organiz anou, nou va fé... Voilà, nou va organiz anou, parske nou néna ankor dé pla é dé pla a kuiziné konmsa isi, sur Kanal Austral, hein. Nou va fé ot shoz. Ouais, ouais. Ouais, é nou gingn fé. Bin, lé bon, alor. Nou lé kapab fé. Ok. Lé bon. Mé apré, konm mi vé dir, ou rogard la fars, par égzanp. La, pa tout le moun va fé in fars parèy. Ouais, ouais. Néna va dir pou moin, oui, li la, fo mèt sa, fo mèt sa, fo mèt sa, mé in vré fars, mi koné pa si lontan ou pa tir mariaz ti fine. Ouais, mariaz ti fine. Voilà, in fars lontan. É la pa tro lontan, ma manz in fars, lété vréman in fars. Bin, shé André, hein. Shé André, shé André, nou di, hein, nou té avèk, hein. Voilà, André la fé in fars. In vré fars, sé André ki la fé, hein. É ladan, la pa in gou, la pa ni vin blan, ni vin rouz. Pa rien. Ah non. Ouais, ouais, ouais. Hein. É sé ou la mont ali, koman i akomod sa avèk le jaune d'œuf par dsi la ? Non, non, sé André mèm la. Jaune d'œuf é blanc d'œuf an mèm tan, hein ? Moin, mi mèt ke le jaune. Ke le jaune. Mé bin, André i mèt le blan mélanzé avèk le jaune, li, hein ? Li mèt in ti pé, bin, li la dékoré, koi. Dékoré, ouais, hein. Bin, lété trè bon. Mé ou la, koman ou té savé k'i falé mèt du jaune d'œuf sur in fars, par égzanp ? Mé sa, dopi lontan, nou lavé la fami té fé. Ouais, ouais. Par égzanp, néna ma bèl-mèr i fé sa bien. Mé néna ma sèr i fé sa bien. Anou mèm nou fé, mé solman, lé rar nou ariv a, dan in okazion, toujour nou ariv, la fine fé. Ouais, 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 ouais. Ou konpran, mé nou pé fèr, mé sé moin, mi koné, mi rajout pa lalkol, moin. Hein. Sa, sé pa bon, sa. Pa de cognac du tout à l'intérieur, pa de vin rouge à l'intérieur, rien du tout, d'autre face. Défoi, na moun li vé donn in ti gou. Ouais, ouais. Li pé mèt in ti grin cognac, oubien armagnac, oubien in trik konmsa, mèt in ti la mèm, mé zis pou in ti, pou kas in ti pé, lé konmsi ou fé in sivé kanar, ou kas in ti pé avèk in ti pé vermout noir ali. Ouais, ouais. Zis pou kas in ti pé, sé tou. Ouais, ouais, ouais. Mé apré, sinon, dot fas, ou, sé rienk asézoné avèk sèl, poiv, jirof, é prèsk, sé prèsk tou. É mi fé pa frit osi. Ou fé pa frit ? Non. Hein. Kri mèm. Fé kri. Voilà. Ah, ouais, ouais. Sa, sé in, ben, la proshèn foi, nou va refé in fas isi, hein. In fas isi avèk la dékorasion dé zèf. Nou la fine fé, hein. Mé nou va refé in ot fason ankor. Lé bon ? Voilà. In bon, in instan, nou sa manzé, alor. Voilà. Anfin, nou, nou ankor in ti pé, avan, nou manz pa tro, mé la, parske zordi, nou lé bonèr, hein. Ah oui, ali lé pankor bon. Ali lé pankor bon ankor, hein. Voilà, nou ankor in pé dolo dedan, hein. Voilà. Apré, talèr, ou aroz ali avèk koton mili, pa, non, non, pa koton mili, zoignon vèr par desi, hein. Zoignon vèr, par kont, li, sa va avèk tout, avèk tout, li, hein. Ouais. Alor, pèrsi, sa va avèk sivé, zénéralman. Voilà. Lo koton mili, zénéralman, avèk dé masalé é poison. Voilà. Hein ? É in poulé konmsa, i koné pa. Atann, gard kisa la arivé la. Gard kisa la arivé. Charline, koman sa va ? Sa va, sa va. Bonsoir tout le monde. Sa va ? Toto, tann pa sa, ou té la ? Sé vré ? Ben oui, parske tann gard la, la bann la pap néna dan marmit la, la. Oui, mé ma apèl ali, li réponn pa moin. Èl di konmsa, si li koné pa niméro téléfone, li réponn pa. Ah non, mé ou koné pa Toto koman li lé, si li koné pa niméro téléfone, li réponn pa ou, li, hein ? Ben, hein, vien. Ah, pa marsh. Ou marsh pa avèk. Non, li marsh pa, mé moin osi, ma apèl ali talèr, la pa réponn amoin, hein, inkièt pa ou, hein. Vien oir la pat. Vien oir, vien oir, vien oir, vien. Toto, mont in ti kou la pat. Toto, mé vien zordi. Hein, hein, la pat, la pat, gard la pat la. Ok, ok, sa sé Toto sa. Hein, lé bon. Akonpagné avèk koi ? Ah non, sé de ri, piman, épi sa sé in poulé o poiv. Oui, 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 sé sa ma demandé. Poulé, de ri, de ri, fine mèt o fé tout. Lo piman, li fine fé, Toto la fé tout. Toto, Toto. La ri bonèr la fé tout. Ben. Ah ben, sé bien, Toto, kan li lé fatigé zordi. Li ariv zis mèt lo pié su la tab. Voilà, ou sort travay, ou ariv, ou lé fatigé. Voilà. Voilà, lé bon. Ok, alor. É Patrick osi la, la shé kou zordi. Bon, Patrick, si pa kou li, ou koné koi ? Sé parske, ah, ou té tro bonèr. Atann, moin alé oir in kou Patrick, hein. Ben, Patrick, koman i lé ? Sa va. Sa va, hein ? Ou vien arivé ? Oui, vien arivé. Ou la rat lo kos parske, non, non, mé Toto la fé kui sa bonèr zordi, hein ? Ah. La pa atann aou arivé ditou. Ben, sa bonèr, bonèr, oui. Ben, li koné ke dabitid, li ariv, ou ariv bonèr la. Mé la pa atann aou zordi, la di zordi, néna kouvrefé, é kouvrefé, li vien bonèr. Li bonèr, oui, oui. Lé bon, alor, ok, alor. Lé bon, ok. Bon, ben, alé, nou artrouv in instan. Ouais. Eh, Bernard, koman i lé ? Lé bien. Hein, sa va ? Ah, zordi osi, ou la spèr kui, gard out bra. Hein ? Oblizé, oblizé atann. Oblizé atann, zordi, ou lé o bar, zordi. Oblizé atann. Ou lé o bar. Ouais. Oblizé, na fé in pé, asiz o bar, kroiz in pé lo bra. Hein ? Ou la fé out ji de sitron konm dabitid. Eh, Toto mèm la fé tout. Toto mèm la fé tout. Ouais, koman ariv Toto zordi, don ? Tout, Toto, ben. Hein. Ben, lé bien, pou in foi, li fé sa tousèl tout. Ouais, ouais, ouais. Li vé dir, li na pa bezoin manèv. Li na pa bezoin manèv, li. Ouais. Ben. Donk, lé bon. Lé bon, hein, li la fé mont son gayar. Ben, lé bon, ouais. Hein ? Atoumane, Atoumane, ah, ou la komans lo kari. Lo kari. Toto la ashévé. Toto la ashévé. Non, talèr, moin, mi sa aroz lo, koman, lo ti pé zoignon vèr, de garnitir. Ouais. Mé pa koton mili, la di konmsa, i mèt pa koton mili dedan. Ah, koton mili, non. Hein ? Nou la fé la, épi la piblisité, koton mili, nou, la. Rogard, i apèl, rogard, rogard, rogard. Oui, Toto. La di, ou vien oir in ti kou sa. Ah, ah. Vien oir in ti kou sa, hein. Ah. Ou koné, hein ? Ouais, ouais, sa mèt sa, na ke lé zom néna sa. Anfin, lé kok. Non, lé kok. Lé kok, ke lé kok, hein, néna sa, hein. Eh ben non, hein, ke lé kok, hein. Ah, ou mèt, ou mèt. Atoumane. Eh, ouais, li di konmsa, na ke lé zom néna sa. Anfin, lé kok néna sa. Oui, lé kok. Ben, atann, ma gard in ti kou la, la. Mont amoin in ti kou la, la. Ah ! Mé koné troi. Na dé kok, na troi. La vérité bankal ou koi ? In té andikapé. In té andikapé. Voilà, ou trap, ou mèt dan in koin konmsa. Atann, ti kas la. Na in gèl ash. La di, na in gèl ash, parske li lé andikapé. Sa, Charline la, la, hein. Lé bon. É sa, i rajout toultan an dernié, Toto. Ah oui, mé, eh, li pèt sinon. Mé sinon, si ou rod, li la pir, oui. Ah, li pèt, li èksploz. Ah, dakor, sé in astis ankor, sa. Ou koné, li èm kashèt. Ouais, li èm kashèt. Mé souvan, lé bizar, Mathieu, dé kok, néna rienk troi. Néna inn té fine tonm dedan. Ben, ben. Bin, néna in pakèt i égzis koman. Mé bonpé. Ah ouais. Sa sé la loi de la nature. Ouais, ouais, ouais. Moin, ma té souvan la sinkièm tab de la shèz. Oui. Ou voi kan, non, sinkièm tab de la, sinkièm pat de la tab. Sinkièm pat de la tab. Voilà, voilà. É la, ou néna lé bankal, i mank ali inn. Ouais, si o dépar li lé dedan la, kan li pèt la, li donn lodèr de kri. Ah, i donn lodèr de kri. Ouais. Sé pou sa fo razout zis a la fin. Oui. Ah, dakor, alor. Bin, lé bon, alor. Bon, oui, i aprann zafèr, Kanal Austral, hein ? Ah, bin, tou lé zour i aprann. Tou lé zour i aprann. Apré, néna bonpé de kritik osi, hein. Ouais. Tou lé zour i aprann. Bin oui, lé vré. Ok, alor. Lé bon, tout moun, in instan. Alé. Toto lavé in sekré. Lé pa di anou. Le sekré de Toto, li di pa nou, li. Kan li di anou sa fé in poulé, la. Nou, kan sa fé in poulé, poulé gro sèl, poulé kotomili. Anfin, kan nou atann, nou atann mèm. Bin, alor, out sekré, sé koi ? Shanpignon. Hein, in poulé o shanpignon, voilà, hein. Fo pa di anou sa. Ou lès sa la sirpriz pou la fin. Ouais. Hein, sé sa, hein ? Poulé o shanpignon. Sé pou sa i mèt gro sèl, tousa dedan, alor. Ou té fine prépar out kou, hein ? Ouais. Bin, voilà. É voilà, la, sa sé le sekré de Toto, hein ? Sé pou sa ke li té vé pa ke nou razout, koman, safran dedan la. Safran, bin, pa de safran, pa de kotomili, rien du tout. Hein ? Pou son poulé o shanpignon. Voilà. Bin, lé bon, la. Ok. Ah, tu vas comme ça ? Je vais voir les bébés chats. Tu vas voir les bébés chats ? Kan néna dé bébé sha, la ? Ouais. Ah ouais ? Bon. Parske isi, a shak foi, néna dé bébé. Ah, tout le temps. Tout le temps, néna dé bébé. C'est où ça, Cristal ? Tu as vu des bébés ? Ah, c'est les bébés chats. Tu vas faire des photos de bébés chats ? Oui. Ah bon ? Ben d'accord, alors. Ok. Bon, ben, tout à l'heure, alors. À tout à l'heure. D'accord. Bye bye. Comment tu dis ? Bye bye. Bye bye. Allez, bye bye la photo. Ah, Christelle, ça va ? T'es arrivée, alors ? Oui, ça va, oui, la pu film mon shové, la pu film out shové, parske out shové lé pégné. Bah oui. Très rarement, hein. Bon, ou la vi kosa Toto la fé aou. In ti poulé, pa in kok. O shanpignon. Ti koné, mi èm sa. Li la pa di anou rien dopi talèr, la ? Non. Ben, la di anou sa fé in poulé poiv, in poulé kotomili. Mi oi li la kas kaloupilé, tout, mi kroi ke sa fé in poulé kaloupilé avèk dedan. Li la fé la malis, alor. Li la fé la malis, koné pa Toto koman li lé. Sa, sé Toto, sa. Ben, le sekré de Toto. Ah bon, pa sekré, hein ? Ah ouais, ouais, ouais. In poulé o shanpignon, alor. Et voilà. Voilà. Ben, san safran dedan, hein. Pa de safran, hein ? Non. Mé bon, ouais. Ouais, sé koi sé mont la ? Sé in mont konèkté. Sa sé in mont konèkté ? Oui. É i fé koi ? I téléfone tout avèk sa ? Oui, mé anvoy mésaz tout. Anvoy mésaz tout avèk... Oui, mé lé tro pti, mon doi, fo pran. Lo doi tro gran, mé apré, gard out zong osi. Bah oui. É bon, kan ou téléfone, koi, i sone ? Ouais, mé i fé inspèktèr gadget tout avèk. Ah bon ? Mé dakor, alor, sé bon. Ok. Ah, ou ri, ou ? Oui, toujours. Richard, comment ça va ? Ça va, ça va. Ça va, ça va. Ouais, ça va, ça va. Alors, ce soir, on mange un poulet aux champignons. Ah. C'est bien, un poulet aux champignons, non ? Ah oui, ça, c'est bien, ça. Hein, ça, j'adore ça. Mais tu vois, Toto, comment il est, il nous a pas dit, hein, c'est un poulet aux champignons, hein ? Toto, c'est un grand chef ici, hein. Un grand chef. Ah. Mais il est très secret, hein ? Très secret, ouais. Très secret, il parle pas, il dit pas rien. Tu dis, qu'est-ce que tu vas faire ? Je sais pas. Je sais pas. Hein ? Et après, un poulet aux champignons qui arrive. Comme ça. En plus, il travaille vite, hein, il cuisine vite. Ah oui, un instant. Un instant. Bap, bap, comme on dit, hein. Bah oui. Simone, tu aimes poulet aux champignons, toi ? Oui. Ouais. J'aime tout. Ouais, ouais. Et à Madagascar, comment tu fais le poulet là-bas ? Ro mazava. Ro mazava, toujours au poulet ? Poulet au coco ou ro mazava. Poulet au coco. Un jour, faudra que tu fasses un poulet au coco pour nous, alors, hein ? Oui. Bon, la prochaine fois, tu fais un poulet au coco, d'accord ? D'accord, ok. C'est bon ? Ok, alors, hein ? Là, je vais faire. Hein ? Là, je vais faire. Et peut-être mardi prochain. Mardi prochain. Semaine prochaine, fais un poulet au coco pour nous. Non, ouais, ouais. Oui. Hein, parce que la semaine prochaine, on a des invités de choix. On a Thierry Robert qui sera avec nous semaine prochaine. Hein, voilà. D'accord. L'ancien député, l'ancien maire de Saint-Leu qui revient sur les planches de la politique. Hein. Et on aura des artistes aussi. Ah ouais, c'est qui l'artiste ? Ben, je sais pas encore, je te dirai la semaine prochaine. Ok. Hein ? Donc, c'est bon, alors ? C'est bon. Hein ? On verra la semaine prochaine, tu fais le poulet coco. Oh, ok. Ouais, on fera autre chose aussi, t'inquiète pas, à côté, hein ? D'accord, ok. Hein ? Mais le plat principal, le poulet au coco. À la façon gasy. Ok. À façon gasy. Façon gasy, hein. Alors, quand on dit gasy, c'est façon Madagascar. Madagascar. Hein, et Madagascar, quand on parle comme ça, on dit pas Madagascar, on dit gasy. Non, on dit gasy. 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 Avec Y à la fin. Avec Y à la fin. G A S Y. Mais avec l'accent, on avale le Y. On avale le Y. Ouais. Ah, d'accord. Ouais. D'accord. Et chez vous là-bas, qui parle plus malgache, toi ou bien Simone ? Simone. Les deux, les deux. Vous parlez toujours malgache, vous, tous les deux ensemble ? Oui, oui. Mais nous, on parle français avec Tracy aussi. Ouais, ouais, avec ta fille, ouais, ouais. Voilà. Mais sinon, quand vous êtes ensemble, tous les deux, c'est toujours malgache. Ah oui. Hein ? Mais tu as vécu plus en France, à La Réunion, qu'à Madagascar, dans ta vie. J'ai quitté 95 Madagascar pour aller en France. Ouais. Jusqu'à 2008. Jusqu'à 2008. 2008, ouais. Et après 2008, tu es venu à La Réunion. À La Réunion. Voilà, donc entre la France et La Réunion, tu as passé un petit peu plus de temps ailleurs qu'à Madagascar. Voilà. Ah, d'accord. Voilà, exact. Et Simone, toi, tu étais originaire de quel endroit, toi, à Madagascar ? Tuléar, je crois, non ? Tuléar. Tuléar ? De la brousse. Moi, je viens de Ankazoabo. C'est où ça ? Dans le sud. Dans le sud ? Sud encore de Tuléar. Encore, encore sud de Tuléar. Oui. Ah, d'accord, d'accord, d'accord. À la brousse. À la brousse ? Ouais. Ah, d'accord. Et c'est là où on mange bien à la brousse, non ? Ah oui, on mange le manioc. Manioc ? Ouais. Ah, d'accord, alors. Bon, un jour, tu feras le manioc, alors, hein ? Allez, bon, ok, alors. Allez, à tout à l'heure. Alors, lé bon, ya ? La fini, hein ? Bon, alé, alé, ou la ? Atoumane i ashèv. Hein ? Voilà. La, lé bon, ya. Erèzman, lé pratik, sé ti tab la, hein, ou trap si lo fé, ou mèt a koté. É la, Atoumane, nou sa mèt tout zoignon vèr dési. Ah, nou, la vèrdir. Hein, sé pou sa, li la di, mèt pa kotomili, hein, parske li la fé poulé o shanpignon. Èl la di ésprè kotomili, la. Hein, la di ésprè, sa, li fé koz demoun, hein. Ouais. Voilà, hein. Ou koné Atoumane koman li lé, hein. Voilà. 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 Voilà, Toto. Poulé o shanpignon de Toto. Hein, nou va gouté talèr. Ouais. Hein, moin, ma fine gouté, moin. Hein, bon. Avèk de ri, piman. Koman ou la fé lo piman, la ? Sos piman, ma fine mèt dedan. Fine mèt piman. Talèr, ou mont amoin. Mé bon. Hein, Katali, kosa ou la fé ? Hein, Atoumane ? Sa, sé in amuse-bouche. Sé bien, oh. Sa, sé koi, sa ? Sa, pou amoin, Toto. Ah, sa, sé lo kèr, sa. Non, non, lé zézié, la. Zézié, sa, alor. Sa, sé mon morso. Sa, sé rienk bann kuizinié i manz sa, alor. Mon morso préféré. Ton morso préféré. Eh bien, Toto. Toto, tu vas bien ? Jean-Claude, pran lé bot. É bon. Alor, t'as faim ? Ah, ouais, ou la fin, ou la. Ou lé pa konm Toto. Toto la di li na diabèt, li manz avan tout lo moun, li, hein. Voilà, hein. Mé Patrick, ou lé an rotar. Patrick, kosa la ariv out doi ? La koupé, sé... La koupé, ou la parti koup kano, la koup lo kano, la koup out doi. Ouais. Mé la koup la fini, la, non ? La koup fini, hein. La koup la fini, hein. Sé bon, alor, ok. É voilà. É voilà. Jean-Claude. Koi fé ? Toto, mon kouzin, la di konmsa, li la pa fé amoin. Francis osi, la di pa fé amoin. Banna la pran mon dé pat. Kosa mi sa manzé ? Mé banna la vol pat. É ou la vol son pat ? Ah, moin, lé shinzé, hein ? Mé non, papa. Mé kosa, mé non. Sérié, hein ? Hein. Mé la di konmsa, konm la tié dé kok. Donk, di kou, na kat pat. Banna, shakinn la pran inn. Donk, i rès dé. Anfin, si mi gingn bien fé lo kalkil, hein. Non. Mé sa mèm, ouais, bah oui. Non, mé dan lé zèf, mi gingn pa, parske ou koné, lavé rienk troi zèf. Bah oui. Hein, donk, oui, sé dé kok, lavé troi zèf. Mé lo problèm, eh ben, kok la, lé andikapé, koi. Bah oui, ou la di konmsa ke lo kok, li doi alé a la hash. Gingn la hash, gingn la hash. Larzan andikapé. Gingn larzan andikapé. Donk, mon kok, li gingn larzan andikapé, alor. Bah oui. Lé bon, alor. Bon, ben, Charline, nou artrouv la proshèn foi, alor. Oui. Hein ? Dakor, y a pa de sousi. Bon, an tou ka, in ot mardi, dan in ot ti émisyon konmsa, lé bon ? Oui, pa de sousi. Lé bon, alor, ok. Toto, nou artrouv ? Ah oui. Mèrsi bien. Bon apéti. Bon apéti, a la proshèn foi. Arèt sekré, hein. Sekré, sekré, sekré toultan. Ah, mé la, moin pa fé sekré, Atoumane la fé kui sa. Bon, alé, nou artrouv. Pa mové, Atoumane, hein, ou na bonpé d'min, hein. Alé, à bientôt. Alé, bye.